Mawu gã ɖe nènye loo, wòe wɔna nu kunudɔwo. Mawu gã gã ye nènye loo, wòe wɔna nu kunudɔwo. Ɖela Yesu ye, Mawu gã ye nènye loo, wòe wɔna nu kunudɔwo. Mawu gã ye nenye loo, Yesue woe wɔna nu kunudɔwo. Woe wɔnɛ loo, Mawu gã gã ɖe nenye loo, woe wɔna nu kunudɔwo. Mawu gã gã ɖe ye nenye loo, Yesu woe wɔna nu kunudɔwo. Nukunu Mawu gã ɖe nenye loo, woe wɔna nu kunudɔwo. Mawu gã ye nenye loo, Ɖela Yesue woe wɔna nu kunudɔwo. Mawu gã ye nenye loo, woe wɔna nu gãgãwo. Mawu gã ye nenye loo, woe wɔna nu kunudɔwo. Mawu gã ye ye Yesu nye loo, ye wɔna nu kunudɔwo. Mawu gã gã ɖe ye Yesu nye loo, ye wɔna nu kunudɔwo. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, megado gbe na mi eye megale eh, gbɔgblɔ na mi bena Mawu ke nye Mawu ŋusẽkatãtɔa ne yra mia dometɔ ɖe sia ɖe. Elabe Mawu gã ma si ke nye Mawu gã wodzi fia gã ma ye nye Mawu ke wɔa nukunu, ye nye Mawu ke wɔa nu gãgãwo le ame ƒe agbe me. Eya ta gaƒoƒo ɖe me mígaɖo bena Aƒetɔ negagblɔ yeƒe eh, ŋugbedodo siwo do ɖe míaƒe agbe ŋu si ke la va me na ewò ke le egbenye sem fifia ke la va me na nɔvinye nyɔnu ɖe, nɔvinye ŋutsu ɖe alo sɔhɛvi aɖe alo ɖekakpui aɖe si ke le va me ne ɖetugbui aɖe le esi ke ase nya ya, esi ke Mawu hele gbɔgblɔm na wo bena yele ɖɔɖɔɖo wɔ ke le agbewo me. Eƒe geɖe va yi enɔ nɔnɔme ɖewo me eye tsaka le nu geɖewo me eye ewɔ si gbe be bu mɔkpɔkpɔ wɔ hã ene. Gake la, egbe la Aƒetɔ le ŋugbe yeye ɖe do na wò bena yemeŋlɔ be wò o, yemeɖe ŋku le ŋuwò o, yeƒe ŋkuwo le dziwò eye yeƒe ŋugbe si yedo ɖe agbewò ŋu la, naneke matutui o ale ava me. Ee, Aƒetɔ akpɔ wò fukpekpewo, ekpɔ wò ayaɖuɖuwo, ekpɔ wò agbagbadzedzewo siwo nèdze le eƒe geɖe me hele mɔ kpɔm na nu tɔxɛ aɖewo. Gake la, enuawo meva eme leke abe ale si ke nèle dim ene o. Elabena eƒe game meƒo o tae. Vɔ azɔ la, Aƒetɔ le gbɔgblɔm na wo bena, ɛɛ, eƒe geɖewo va yi la, edze agbagba ʋuu. Leke di be nua nɔlawo mele nene o. Vɔ azɔ la, ele gbɔgblɔm na wo bena, eƒe ya me ya la, ɛɛ, wetri ya me ya la, ɛɛ, kɔsiɖa ya me la, ŋkeke yawo me la, eye le gaƒoƒo yawo me la, ye le ɖɔɖɔɖo ɖe wɔ ge le agbewo me. Eɖanye ɖɔɖɔɖo le dɔléle ƒe akpa dzi o, eɖanye ɖɔɖɔɖo le wò lãmesẽ ƒe akpa dzi o, eɖanye ɖɔɖɔɖo le wò eh, gamɔnu ƒe nyawo me o, eɖanye ɖɔɖɔɖo le wò dɔmakpɔwɔwɔe ƒe ega ƒe akpawo dzi o la, Aƒetɔ be le nu ɖe wɔ ge le agbewo me. Ye nye ɖɔɖɔɖo ke be yeawɔ le wò nɔvinye, le wò danye ɖe, le wò ŋutsu aɖe, Le wò sɔhɛ aɖe, le wò ɖetugbui aɖe, le wò ɖekakpui aɖe ƒe agbe me elabe ŋusẽkatãtɔ ye do ŋugbea ye le awɔe hã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eya ta nɔ eto dzi ne nàse enya yawo siwo le ava na wò le gaƒoƒo ya me le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aleluya. Míele dzi yim lekea? Enya la le gbɔgblɔ na mí be ɖe Aƒetɔ be yeawɔ ɖɔɖɔɖo le agbewo me la, Aƒetɔ Mawu ŋusẽkatãtɔ ɖe ye le enya sia gblɔ na wò ke nye eƒe dukɔ, wò ke nye ye tɔ. Nenye be nyateƒe nya enye tɔ tutututua, nɔvinye, nɔ te nàkpɔ leke ye Aƒetɔ ƒe nya si ke wògblɔ le Joel ƒe agbalẽ me, Joel ƒe agbalẽ etame eve kpukpui blavɔvɔ atɔ̃ me. Aleluya. Afi ma míaxlẽe le bena, Praise the Lord. Joel ƒe agbalẽ eta eve kpukpui blaeve atɔ̃ heyi ɖe blaeve adea me. Ebe eye maɖo eƒe siwo ʋetsuviwo kple ʋetrawo, abɔwo kple eŋɔwo ɖu nu la teƒe na mi. Ale sema, haleluya. Woawoe nye nye aʋakɔ gã si meɖo ɖe mia ŋu. Miaɖu enu aɖi ƒo eye miakafu Aƒetɔ Mawu si ke nye miaƒe Mawu ŋusẽkatãtɔ ma, ame si wɔ nukunu ɖe mía ŋu la ƒe ŋkɔ eye ŋu magakpe. Haleluya! Eŋu magakpe nye dukɔ akpɔ gbeɖe o. Enya le gbɔgblɔm be ɖe nu si ye eƒe geɖe eye ne ebu la, yeatrɔe ɖe trɔwɔe na wò. Aƒetɔ ƒe nyae le gblɔm. Eye azɔ la, esi ke ƒe geɖe edɔ wu wò, esi ke ƒe geɖe ekpe fu, esi ke ƒe kewo va yi ena le le mɔ geɖewo dzi, le nu geɖewo me, ele ya ege le asiwò, eto fi ya emɔ tu ɖo wò, edo gbe ɖa ewɔ sigbe be Mawu mele wò gbedodoɖa se ene o. Vɔ Mawu kplɔ wò to nɔnɔme ɖe me be yeawɔ nukunu le agbewò me, be yeawɔ nukunu le míaƒe agbe me. Eya tae nya le gbɔgblɔ bena, eye maɖo ƒe siwo eʋetsuviwo kple eʋetrawo, eƒe siwo me ye enuwo tsaka nɔ o, eye nuwo le blibaa, eta mele wo nu o, eye nèna lé le ƒea katã me, eye ele gbɔgblɔ be, O, Mawu la va tɔ na ye hã mahã la, Aƒetɔ tɔ na wò egbe le gbɔgblɔ na wò bena, Na latɔ se nya ya, eye atsɔe de dɔwɔwɔ me. Abe aleke Aƒetɔ ŋutɔ gblɔe tututu ene la, ye xɔe se le eƒe nya la nu la, alakpɔe emevava. Elabena nu siwo ʋetrawo, abɔwo kple eŋɔwo ɖu na wò le eƒe ma me la, Aƒetɔ be yeaɖo teƒe na wò, yeawɔ ɖɔɖɔɖo le agbewò me. Elabena, aleluya, eyi ewò la enye ye tɔ. Eye wògblɔ bena, ke eƒe yeye ke ma la dze la, alo tso egbea dzi ne yexɔ nya dzi se la, aɖu nu aɖi ƒo azɔ eye alakafu Aƒetɔ Ŋusẽkatãtɔ ke nye míaƒe Mawu la, ame si wɔa nukunu la. eye le nukunu wɔm le eƒe ŋkɔ si ke ƒo ŋkɔ katã tata la, eye eŋu magakpe wò azɔ o. Eŋu magakpe wò gbeɖegbeɖe azɔ o. Nɔvi gblɔ na ɖokui be eŋu magakpem gbeɖe o. Elabe Aƒetɔ gblɔ nam bena yeawɔ ɖɔɖɔɖo le agbenye me. Yeaɖo nu siwo bu nam teƒe nam. Eƒe geɖe si ke ye me edze agbagba le mɔ geɖewo dzi. Eƒu du to ge, etrɔ to ge eye nuwo katã le nyamaa na wò. Aƒetɔ le gbɔgblɔ bena azɔ la, yeaɖɔ nu sia nu ɖo na wò. Yeatrɔ nuwo ɖe teƒe na wò. Nu si ke futɔwo fi na wò la, o Aƒetɔ be yeatrɔe xɔ le wo si na wò eye akpɔ dzidzɔ eye dɔ magawu ake o eye ŋu hã makpe o. Kewo amewo gblɔ be ŋu le akpe o la, o woakpɔ Mawu ƒe nukunudɔ si wòwɔ le agbe me la, ye woatsɔ kafukafu na Mawu gã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Nɔvi akpe be ese gbe ya gaƒoƒo ya me. Mawu ɖe yrɔ ɖe ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Amen. Ese nɔviwo Yesu nyo woyra Mawu lolo avɔa dziɖula le Kristo me ƒe gbe tso True Forgiveness Mission Australia nyigba dzi na Togoviwo katã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Amen.